Putsa ka. Malumsiong ka baga. Charing. Putsa ka. Hibi na. Itong may mga luha. Kapag magibo mo yan, i-frame ikang solar panel worth 70K. Tabangan mo lang kami ma-promote ang samong Happy Solar Installation Services sa San Felipe. Dapat may luwa sa kada ika mag-ahit bigote sa kabalbas sarong simana tanang gwapo mo na baga. Kung ano-ano ng challenge nindo. Dati mag-ahit kiray, gibo na kong Bella Flores, magsulot gown kang gadal, mag-diaper, dangawan ang Coliseum, ikampanya mga kandidatong nagkadaraugman, magmukbang daw matabangon ng nga mga kakaninda, mag-demonstrate sa papatantang, magbunyang butong pakwan na mayong ngipon, tapos kung yan ay mag-ahit sa rong simana, tapos maghibi pa. Ano muna nindo sa ko, uripon nindo. So di ako ma-vlog ning sarong simana. Kasi pag na yung nagtutubo, naman element of surprise. Ikaduwa, happy ako yan, happy ang puso ko. Igo akong jowa, 3 months na kami. Fully paid na din ang motor niya. Jaring! Pwede man bagang i-promote ko na lang ang solar panel mo. Ano takaipuhan ko pang maghibi? Para ano, anong purpose? Para maging garokas magmukha akong syunga. Uto-uto. Pakyo, daig ko! 70K talaga yan, ano? Sayang man kaya. Mapangluha Mapangluha yan akla. Diba? Sarong simana talaga ako din nag-ahit bigote sa kabalbas. May nagreklamo na ngani. Matarong daa sa tulak. Pero joke, masakiton pala ni. Garo na ako dyan, buto. Tapos guys, naisip ko, day ako dyan magkurap. Itong bayaan ko lang maglaog ang duro sa mata ko. Tapos mag-play ako ng sad music. Madali na guys. Guys, madali na oh. Kaya mo yan! Para sa libreng solar panel na di puta ka! O guwapa yan! Guwapa yan! Inahayop na kang uso! Di puta! Sige pa! Dikit na! Oo! Alright! Ikot-ikot yakla! Yes! Magkaka-solar panel na akong libre! O diba? Karir! Dire-diretso naman lugod ang arte! O diba? Madalion lang sindang kaulay! Nakalibre kitang worth 70,000 ning 1.16 kilowatts off-grid setup, 1.16 kilowatt solar panel, 2.4 kilowatt per hour, live PO4 batteries, kung ano man yan, hayop na yan, basta libre. Nilibre hindi kayo ni Happy Solar Installation Services located dyan sa San Felipe. Mahalo lang daw ko ng 70,000 pesos pero in the long run, grabe ang natipid nindo dyan. Aram nindo. And yes, mapapakinabangan mo siya lalo na pag brown out. Pwede di karganing TV, electric fan, pwede ka makacharge tapos gabos kung ilaw sakop niya na apwera lang sa aircon. Pwede din ng ref, pero ilaw ako para haloy ang buhay. Mas bet ko kaya itong sakop ang aircon para bonggang-bonggang dikito na lang electric bill ko. Pero masupog man. Pero promise, dakula ako natipid kasi mayo ng switch kung sa ipaman kong kuryente o solar panel. Kasi ngunyan, matik na solar panel na makonsumo kaning mga nakakabit sa solar panel nga ni iyan. Ma-switch lang yan sa kuryente pag mayo ng charge, di ba? Tipid na tipid. Sulit na sulit, igwasin ang mga packages, uni And check it out nindo ang mga reviews kang mga natakudan ninda na talagang legit, kalidad, magayon ang serbisyo, and after kayan, mag nagkaigwang diferensya man, nabihira man gani. Always available lang sa indang serbisyo, so ano pang inahalat nindo, mayo din ding daog. Churro, gana kita gabustig di ano pa, mag-solar na kita.